بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل الله ومن يطلل فلا له ومن يضلل فلا هادي له Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la lah. wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Semua alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Azza wa Jalla yang berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini tentang tafsir juzuk yang ke-30 atau juz amma dan lebih khusus lagi pembahasan kita dalam pertemuan pagi ini adalah tafsir surat al-ghashiyah al-ghashiyah sungguh banyak pengajaran yang dapat kita ambil dari surat al-ghashiyah macam mana kita boleh dapat ambil pengajaran dari surah demi surah, ayat demi ayat. Tentu saja sebelumnya mesti kita fahami. Sebabnya kata Abdullah bin Al-Mubarak yang lahir tahun 133 Hijriah. Meninggal 177 Hijriah. Maknanya umurnya 44 tahun saja. Umurnya hanya 44 tahun. Tapi beliau orang yang sangat alim. Kata beliau, adab menuntut ilmu ada enam. Adab menuntut ilmu ada enam. Yang pertama, al-ikhlas. Kita menuntut ilmu mesti niatnya ikhlas. Semata-mata kerana Allah agar agama kita sempurna, akidah kita murni, ibadat kita diterima. Karena ingin mengetahui macam mananya ibadat baginda, akhlak kita mulia, itu niatnya. Semua niat itu termasuk ke dalam ikhlas. Bukan menuntut ilmu untuk membolehkan kita berbantah-bantah atau membanggakan diri terhadap orang lain, bukan? Sama ikhlas. Yang kedua istima'. Istima' maknanya dengar dengan tekun. Dengar dengan tekun. Jangan dengar ilmu sambil bercakap-cakap dengan rakan sebelah. Istima' makna istima' dengar ceramah, tazkirah, nasihat dengan tekun. Yang ketiga, al-fahmu. Al-fahmu. Faham dengan apa tazkirah kuliah nasihat yang disampaikan. Faham. Oleh sebab itu, Ustaz berusaha untuk memberi kefahaman, malah pencerahan kepada para pendengar sekalian. Tak perlu gopo. Biar perlahan tapi faham. Baru yang keempat, Al-Hifzu. Al-Hifzu maknanya simpan dalam memori. Simpan dalam memori. Simpan dalam ingatan. Apa yang kita dengar, kita faham pula, kita simpan. Seberapa yang boleh. sudah simpan, maknanya ingat, baru berikutnya yang kelima, amalkan. Amalkan. Nah setelah amalkan, ada satu lagi, adab, menuntut ilmu. Sebar-sebarkan ilmu yang sudah kamu dengar dan fahami itu, serta amalkan, sampaikan pada orang lain. Mungkin pada suami, mungkin pada istri, mungkin pada anak-anak atau kepada ibu bapa atau kepada uncle, aunty, kaum kerabat dan kenalan sampaikan. Ini kata Abdullah Al Mubarak adab menuntut ilmu. Okey. Pagi ini ilmu yang Ustaz ingin sampaikan tafsiran dari surat Al-Ghashiyah. Ustaz tadi dah sebut Sungguh banyak pengajaran yang dapat kita ambil dari surat ini. Oke, okay. karena ayatnya panjang, begitu juga terjemahannya kedua-duanya ayat dan terjemahan akan kita ulang lagi nantinya. Kita langsung saja karena nota kali ini agak panjang, tujuh halaman, tujuh muka surat. Kita langsung saja kepada latar belakang surah. Apa background surah ini? <tuh> surah ini terdiri dari 26 ayat. Kita jadikan sekali saja. Kita tidak bagi dua. Sekali saja 26 ayat kita akan tafsirkan pada pagi ini. Ia ya, termasuk surah Makiyah. Semua kita tahu Surah-surah Makiyah pada umumnya adalah menceritakan tentang akidah, tentang hari akhirat. Dan diturunkan sesudah surat Az-Zariyat. Az, -zaryat. az -zaryat. Nama Al-Ghashiyah diambil dari perkataan Al-Ghashiyah yang terdapat pada ayat pertama dari surah ini. Nanti kita akan baca. Ayat pertama saja kita dah jumpa dah perkataan al-ghasyiyah yang artinya peristiwa yang dahsyat. Sedangkan maksudnya peristiwa yang dahsyat itu adalah hari kiamat. Hari kiamat. Sebagaimana kita sama-sama maklum ketika belajar akidah dulu iman pada hari akhirat. Hari kiamat atau hari akhirat. Paling kurang ada 21 nama. Al-Qari'ah, Al-Waqi'ah, Yawmuddin, Yaumul Jaza. Salah satu daripada nama hari kiamat adalah Al-Ghashiyah. Nanti kita akan jelaskan apa makna Al-Ghashiyah. Okey. Surah ini selalu dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada rakaat kedua pada salat Jumat dan dua salat hari raya pada rakaat yang kedua. Rakaat pertama biasa al-a'la. Kita dah jelaskan minggu lalu al-a'la. Surat al-a'la sabihis al a'la. Sabi rakaat keduanya salat Jumat atau Idul Adha Idul Fitri Nabi selalu baca surat Al-Ghashiyah. Dua surat itu bergandingan. Telah dijelaskan terdahulu bahawa An-Nu'man bin Bishr berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca surat Al-A'la dan surat Al-Ghashiyah pada dua salat Aid. Idul Fitri, Idul Adha dan salat Jumat. Nah ini kita dah jelaskan minggu lalu ketika membahas tentang surat Al-A'la. Okey, sekarang kita masuk bab tafsir Al-Quran. Pada awal surat Al-Ghashiyah, Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan bahawa pada hari kiamat nanti manusia akan terbagi kepada dua golongan. Dua golongan. Pada hari akhirat nanti selalu disebut manusia terbagi kepada dua golongan, golongan yang akan pergi ke syurga dan golongan yang akan pergi ke neraka. Golongan yang menerima buku catatan dari sebelah kanan, golongan yang menunggu men, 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 menerima buku catatan dari sebelah kiri atau dari belakang. Nah dalam konteks surat Al-Ghashiyah pula. dua golongan itu dilihat dari sudut wajah mereka. Ada golongan yang wajahnya muram dan tunduk terhina. Na'udzubillah min zalik. Itu satu pertanda tidak baik. Muram, mukanya masam, tertunduk lagi, terhina lagi. Na'udzubillah min zalik. dan ada pula wajahnya yang berseri-seri, ceria, happy. Masing-masing manusia pada hari itu akan menerima ganjaran terhadap usaha yang mereka lakukan ketika di dunia dulu. Di dunia dia berbuat, di akhirat dia memetik hasilnya. Terserah. Amal yang dilakukan ketika di dunia, Apakah amal-amal di dunia, amal-amal yang melayakkannya masuk syurga atau sebaliknya, amal-amal yang melayakkan dia masuk neraka dan tidak tobat sebelum mati. Ustaz teringat, tadi pagi habis salat subuh, ungkapan para ulama' Yang diambil daripada hadis Nabi, setiap manusia yang sedang nazak, sakaratul maut pasti menyesal. Setiap manusia yang sedang sakaratul maut, nazak pasti dia menyesal. Kalau dia orang yang selama ini banyak buat dosa, dia menyesal. Mengapa tidak segera tobat? Misal. Tapi yang menyesal bukan hanya orang yang banyak buat dosa. Orang yang banyak berbuat amal saleh juga menyesal. Karena mengapa tidak lebih banyak lagi beramal semasa hayat atau semasa sehat. menyesal juga namanya. Masih lagi baik menyesal yang kedua ini. Sekedar mengapa kurang banyak. Itu sebabnya orang-orang yang lalai mengingati Allah disebut oleh Allah pada ayat yang ke-10 surat Al-Munafiqun. Ketika ajal dah datang, kata mereka, oh Tuhan, Tolong lambatkan sejenak saja kematian kami supaya kami boleh bersedekah dan melakukan amal saleh. Lihat. Kalau dia orang yang memang tidak baik, dia menyesal karena tidak segera tobat. Semua kita tahu pintu tobat tertutup bila sudah nazak. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yaqbalu taubatal 'abdi mala mengeterghar sesungguhnya Allah menerima tobat hamba-hambanya selagi belum nazak bila dah nazak pintu tobat tutup dan golongan yang kedua pula menyesal walaupun dia banyak beramal saleh dari sudut apa dia menyesal kerana dia menyesal kurang banyak kurang banyak beramal saleh namanya menyesal juga Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan karena tujuan surah ini untuk menimbulkan rasa takut. Perasaan takut ke dalam hati. Ini tujuan ayat ini atau surah ini. Agar menimbulkan rasa takut kepada orang yang mendengarnya. Allah Subhanahu wa taala menerangkan terlebih dahulu, terlebih dahulu Allah terangkan tentang golongan yang akan menderita. Karena ayat ini ini motif utamanya tidak menggerunkan. Sebabnya dari dua golongan yang kita sebutkan tadi ada golongan yang mukanya muram, tertunduk, terhina dan ada golongan yang berseri-seri. Atas sebab itu kata ulama tafsir dari dua golongan itu Allah dedahkan dulu. Tentang golongan yang mukanya muram dan tertunduk, terhina. Okey, kita mula dengan membaca bahagian demi bahagian dari surat Al-Ghashiyah. Alhamdulillahihminashaitanilrajim. <tuh> Bismillahirrahmanirrahim. هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ الْغَاشِيَةِ وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ خَاشِعَةٌ عَامِلَةٌ نَاصِبَةٌ تَصْلَى نَارًا حَامِيَةً تُسْقَى مِنْ عَيْنٍ آنِيَةٍ لَيْسَ لَهُمْ طَعَامٌ إِلَّا مِنْ ضَرِيعٍ la yusminu wa la yu'ni min ju' Terjemahan ayat. Sudah datangkah kepadamu berita tentang hari pembalasan? Lihat tu Al-Ghashiyah diartikan dengan hari pembalasan atau hari kiamat. Allah tanya, sudah datangkah kepadamu berita tentang hari pembalasan? Banyak muka pada hari itu tunduk terhina. Bekerja keras lagi kepayahan. Memasuki api yang sangat panas, yakni neraka. Diberi minum dengan air dari sumber yang sangat panas, air mendidih. Mereka tiada memperolehi makanan selain pohon-pohon yang berduri. Dari yang tidak menggemukkan dan tidak pula menghilangkan lapar. Okey. Ini baru terjemah harfiah. Barangkali kita belum faham sangat sebabnya kita perlu kepada fahaman yang tafsiran atau terjemah maknawiah. Okey. Imam Ibnu Katsir berkata di dalam tafsirnya Al-Rasyiah adalah salah satu nama dari nama-nama hari kiamat. Menurut Ibnu Abbas dan Qatadah radhiyallahu anhum dinamakan Al-Ghasyah karena peristiwa dahsyat itu mencakupi seluruh makhluk Allah. perkara dahsyat itu mencakupi seluruh makhluk langit dan bumi, malaikat, jin, manusia, binatang, semua terlibat dengan kedahsyatan pada hari kiamat. Langit pecah. Planet satu sama lain berbenturan. Bumi naik air bah. Dah tak dapat dikontrol lagi. Gunung ganang berhamburan bagi bulu ayam yang diterbangkan angin. Bukan sifatnya lokal, tapi semua itu makna Al-Ghashiyah. Ibnu Abi Hatim berkata, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah melalui seorang wanita yang sedang membaca. Nabi lalu kedengaran seorang wanita sedang membaca surah ini. Hal ataka hadithul ghashiyah. Yang artinya, Sudah datangkah kepadamu berita tentang hari pembalasan? Lalu Rasulullah SAW langsung memberi respon. Langsung memberi reaksi sambil menjawab, Naam qad ja'ana. Benar, sesungguhnya berita itu telah datang pun kepadaku. Ini termasuk bila kita baca atau dengar ayat ini, ini termasuk kita yang membaca atau yang mendengar orang membaca perlu memberi respon, perlu menjawab. Sebab bunyi pertanyaannya, sudah datangkah kepadamu berita tentang hari kiamat? Maka jawab, benar kami sudah dengar berita itu yang dalam bahasa Arabnya na'am qad jaana. Na'am qad jaana. Benar telah datang pun berita itu kepada kami. So, kita semua tahu, malah kita semua yakin hari kiamat itu pasti akan datang. Okey. Di dalam ayat di atas Allah Subhanahu wa taala menerangkan nasib orang-orang kafir bahawa wajah mereka pada hari kiamat tunduk terhina walaupun dulu di dunia mereka sombong bongkak meninggi suara menghina umat Islam menghina Allah menghina Rasulullah di akhirat nanti muka mereka tertunduk muram terhina mereka kepayahan ditimpa oleh azab. Kepayahan, menderita, dimasukkan ke dalam api neraka. Dalam neraka mereka diberi minum air yang mendidih. Bukan hanya diberi minum air yang menggelegak, mendidih, juga akan diberi makan dengan ad-dari'ah. Dari'ah itu duri-duri tajam makanan tersebut tidak dapat menggemukkan badan mereka dan makanan tersebut juga tidak dapat menghilangkan rasa lapar begitu disebut oleh Allah dalam ayat tadi yang dimaksudkan dengan wajah-wajah yang tunduk terhina di sini sebenarnya adalah diri orang-orang kafir itu sendiri Hanya saja mengapa disebut wujuhun ustaz? Wujuhun yauma izin khashi'ah. Wajah-wajah pada hari itu tertunduk terhina. Mengapa disebut wajah? Orang Arab selalu menggunakan istilah wajah ini sebagai pengganti diri sekujurnya. Diri selengkapnya orang Arab selalu gunakan istilah wajah. Maknanya diri orang tersebut. Diri siapa? Orang-orang kafir tersebut. Na'udzubillah min zalik. Dikaitkan sifat tunduk terhina kepada wajah. Apa sebab? Karena kesan kesedihan itu dan kesengsaraan yang diderita oleh seseorang akan terserlah pada wajah. Orang itu dalam keadaan selesa ke hidupnya? Mewah ke hidupnya? Senang ke? Biasanya kita akan lihat pada wajahnya ceria. Tapi bila seorang itu menahan sakit, jiwanya tak tenang. Biasanya semua itu tergambar pada wajahnya. Muram. Perkara ini tak boleh dibuat buat. Itu maksudnya. Dikaitkan sifat tunduk terhina kepada wajah. Mengapa wajah yang tertunduk terhina? Karena kesan kesedihan dan kesengsaraan biasanya akan terserlah pada wajah seseorang. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat As-Sajdah. Apa kata Allah? Walau tara idzal mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihah inna muqinun dan alangkah negeri, dan alangkah ngerinya jika sekiranya kamu melihat ketika orang-orang yang berdosa itu menundukkan kepalanya di hadapan Tuhannya mereka berkata ya Tuhan kami kami telah melihat dan mendengar maka kembalikanlah kami ke dunia kami akan mengerjakan amal saleh sesungguhnya kami adalah orang-orang yang yakin As-Sajdah ayat 12. Begitu Allah gambarkan keadaan orang-orang yang berdosa di akhirat nanti. Lagi-lagi disebut kepalanya tertunduk. Bila kepala tertunduk maknanya wajahnya juga akan tertunduk. Para mufassirin atau pakar tafsir berbeza pendapat tentang maksud ungkapan ini. Ungkapan yang mana satu? ungkapan amilatun nasibah. Bekerja keras lagi kepayahan. Maksudnya, mengapa wajahnya muram lalu menunduk terhina padahal dia dulu telah bekerja keras sampai penat di dunia dulu. Mengapa boleh jadi macam itu, Pak Ustaz? Bukankah kalau bekerja keras sampai penat, bermakna dia dulu banyak beramal, banyak bekerja? Ya, sepatutnya begitu. Tapi mengapa dia justru muram, tertunduk, terhina? Ini dia. Kata ulama tafsir, maknanya ada dua. Di dalam neraka, mereka akan bekerja keras. Lagi kepayahan karena disiksa, dengan siksaan yang pedih akibat keingkaran mereka ketika di dunia. Itu satu. Kepayahan di sini dengan makna kepayahan mereka dalam neraka karena menanggung siksaan. Nah, makna yang kedua. Di dunia mereka bekerja keras sampai kepayahan. Sebab di akhirat tiada amalan. Di akhirat tidak ada amalan. Amalan itu di dunia, mereka orang yang rajin bekerja keras sampai penat, sampai capek, kata orang Indonesia, sampai letih. Tetapi sayangnya, walaupun mereka di dunia dulu bekerja keras sampai penat, capek, tetapi sayangnya di akhirat mereka akan disiksa. Kerana amalan mereka itu tidak memenuhi syarat-syarat amalan yang diterima oleh Allah. Nah, Di sinilah betapa perlunya penjelasan ustaz pada hari Senin yang lalu. Cuba rujuk balik. Di bawah topik syarat-syarat ibadat yang diterima. Pertama, mesti ikhlas lillah. Yang kedua, mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi besar kemungkinan ada dari kalangan orang Islam bekerja keras, beramal ibadat. Tapi sayangnya ibadatnya tidak ikhlas. Tidak ikhlas di sini maknanya beramal ibadat juga tapi syirik buat juga. Padahal dia orang Islam. Bukankah syirik itu dapat menghancurkan segala amal saleh? Lihat ayat 65 dari surat Az-Zumar. Lain asyrakta layahbatanna amaluk wala takunanna minal khasirin. Apabila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Dan di akhirat kamu pasti akan rugi. Mengapa rugi? Semua amal salehnya tidak ada value. Gara-gara ada syirik. Wujud tak hari ini? Orang yang tidak tinggal salat, puasa, zakat, haji, umrah berkali-kali. Tapi syirik masih dibuat. Zero. Amalnya di akhirat nanti. Bukan Ustaz cakap. Lihat ayat 65 Az-Zumar. Apabila dia tidak segera tobat sebelum dia mati. Kalau tobat, insyaAllah datang balik amal-amal terdahulu. Di sini pentingnya tobat. Syarat yang kedua amal diterima ittiba'ur rasul ikut cara Rasulullah. Oleh sebab itu apabila kita beramal ibadat termasuk zikir, zikir yang tidak datang dari Rasul. Salat, puasa yang tidak datang suruhannya dari baginda. Ingat ya, hukum asal ibadat semuanya dilarang kecuali apa yang Allah suruh dan Rasul suruh. Ini memberi makna kita jangan beribadat apapun jenis ibadat mendekatkan diri pada Allah kecuali ada dalilnya suruhan. Duha ada, tahajud ada, witir ada, rawatib qabliyah ba'diyah ada. Kalau ada buatlah. Kalau tak ada tolong jangan buat. Sebab kaedah dalam ibadat semuanya dilarang kecuali apa yang disuruh. Sama ada disuruh oleh Allah dalam Quran atau disuruh oleh rasul. Ni lebih-lebih lagi andai kata yang rajin itu orang kafir, kerajinan orang kafir tidak ada value langsung. Tidak ada pernilaian langsung dari sisi Allah. Semua kebaikan yang dia bawa dia buat, baik pada semua orang, baik pada ibu bapa, derma untuk mangsa gempa bumi atau tsunami berjuta-juta ringgit, zero, tidak ada nilai di sisi Allah. Apa sebab? Sebab pada masa yang sama mereka sembah berhala. Mereka sembah Isa. Mendakwa Tuhan ada anak. Demikian juga orang Islam. Ibadat banyak. Tapi syirik masih buat. Ibadat banyak. Bida'ah masih buat. Amal-amal yang Nabi tidak suruh. Kalau sebelum mati tidak tobat, tidak perbaiki, Zero sebabnya majlis-majlis seumpama ini perlu kita dengar. Ustaz hanya cuba menyampaikan dengan dalil dan hujah yang lengkap. Terserah kepada pendengar mau ikut atau tidak. Bila ikut yang untung kita juga, bila kita tolak yang rugi juga kita. Penyampai tidak ada urusan lagi. Ini sebagaimana firman Allah menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada umat ayat 29 surat Al-Kahfi Wa qulil haqqo mir rabbikum faman syaa'a falyu'min waman syaa'a falyakfur Katakan Nabi Muhammad kepada umatmu kebenaran yang aku bawa datangnya dari Tuhanmu Siapa yang mau terima Mau beriman silakan beriman. Siapa yang ingin memilih kafir? Eh hey Muhammad, biar dia kafir. Tugas rasul, tugas pendakwah menyampaikan saja. Sebabnya ustaz tidak kira orang suka ke tak suka ke, pokoknya kebenaran perlu didedahkan. Supaya ustaz nanti tidak akan ditanya oleh Allah, kamu tahu mengapa kamu diam saja? Ada orang tanya, kamu tahu jawabannya, tapi mengapa kamu lebih memilih untuk selamat? Takut orang pulaukan kamu. Itu sebabnya kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, di akhirat nanti Allah tidak akan tanya berapa jumlah awak punya follower. Berapa jumlah awak punya pengikut. Tapi yang Allah tanya, awak telah sampaikan atau belum kebenaran yang awak tahu dari Quran dan Sunnah. Yes. Ustaz selalu ulang-ulang perkara ini, mudah-mudahan tidak membosankan. Kita teruskan dengan penjelasan berikut. Nasi lagi pada kelompok yang pertama. Mereka dilempar dalam neraka, diberi minuman air yang sangat panas, dan makanan mereka terdiri dari pohon berduri, yaitu Ad-Dari'ah. Menurut Mufassirin, ulama' tafsir, ketika ayat ini diturunkan. Cuba tengok. Ketika ayat ini diturunkan, orang-orang kafir zaman itu berkata, sesungguhnya onta-onta kami juga gemuk dengan memakan baria. Ah. Lihat itu, mereka perlih mereka perlekeh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang kafir nanti mukanya tertunduk dan terhina. Mereka masuk neraka, diberi minum air yang mendidih, diberi makan dengan daria. Ah. Rupanya hadirin dan hadirat. Daria ah ini adalah tumbuhan-tumbuhan liar yang tumbuh di padang pasir yang sangat tajam duri-durinya. Itu daria. Ah. Unta boleh makan. Kata orang kafir di zaman Nabi, unta kami juga gemuklah. Makan dari ah. kamu pula kata bila orang dalam neraka diberi dari ah, tak dapat mengenyangkan dan tak dapat menggemukkan. Beza sangat dengan realiti kata mereka kata mereka orang kafir menurut mufassirin ketika ayat ini diturunkan orang-orang kafir berkata sesungguhnya unta-unta kami juga gemuk dengan memakan dari lalu Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat berikut sebagai bantahan terhadap pendustaan mereka apa kata Allah la yusminu wa la yughni min ju' yang tidak menggemukkan dan tidak pula menghilangkan lapar. Nauzubillah min zalik. Oke, okay, itu satu bahagian. Allah menceritakan tentang golongan yang tidak bernasib baik, mukanya tertunduk, mukanya muram, terhina, diberi minum dalam neraka air mendidih, diberi makan duri-duri tajam, yang bila air mendidih dan duri-duri tajam dimakan, tidak dapat menggemukkan badannya dan tidak pula dapat menghilangkan lapar. Allah ceritakan pula tentang golongan berikutnya. Golongan yang kedua. Wujuhun yawma izin لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة Wazarabi umabesusa. Terjemahannya dulu. Banyak muka pada hari itu berseri-seri. Mereka merasa senang karena usahanya dalam syurga yang tinggi tempat mereka. Tidak kamu dengar di dalamnya perkataan yang tidak berguna, yakni dalam syurga. Di dalamnya ada mata air yang mengalir, di dalamnya ada tahta-tahta yang ditinggikan, dan gelas-gelas yang terletak di dekatnya untuk minum, dan bantal-bantal sandaran yang tersusun menggambarkan keselesaan hidup. dan permaidani permaidani yang terhampar. Ini baru terjemah harfiah. Apa dia terjemah maknawiyah atau tafsirnya Pak Ustaz? Ini dia. Yang dimaksudkan dengan wajah yang berseri-seri di dalam ayat ini ialah wajah orang-orang orang yang beriman. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah masukkanlah kami ke dalam golongan ini wajah mereka berseri-seri. Mereka telah melakukan banyak amal saleh dan berbuat ihsan kepada sesama manusia ketika di dunia. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Oleh itu mereka berpuas hati dan merasa reda dengan anugerah di akhirat nanti. Macam mana tak reda? Mereka dapat nikmat yang sebelumnya tak terbayang macam itu nikmat yang Allah akan bagi. Wajah mereka berseri-seri. Allah Subhanahu wa taala mensifati orang-orang beriman lagi berbahagia ini dengan dua sifat. Apa dia dua sifat ini? Ini yang kita perlu miliki kalau ingin wajah di sana nanti berseri-seri. Pertama, pada zahirnya pada zahirnya na'imah na'imah makna asalnya orang yang mendapat nikmat orang yang mendapat nikmat orang bila dapat nikmat terserlah pada wajahnya berseri-seri bahagia ceria happy kerana dapat nikmat. Sebagaimana kita sebutkan tadi. Sedangkan wajah yang muram pula, itu menunjukkan dia sedang menderita. Yang kedua pula, kalau tadi pada zahir, wajahnya terserlah, itu zahir. Karena mendapat nikmat, yang keduanya pula batin. Apa dia batin? Lisa iha radia. Merasa senang karena usahanya diterima oleh Allah. Itu terjemahan bebas. Hatinya senang karena amalnya diterima. Tapi makna sebenarnya kita terjemah dulu secara literal. Wujuhu Pada hari itu sungguh banyak wajah-wajah yang berseri-seri. Berseri-seri itu ada kaitan dengan nikmat yang dia terima. Tersalah pada wajah lisaiha <Sulat> radiyah. Mengapa wajahnya berseri-seri? Ustaz terjemahkan dulu secara literal. Li sa'i ha radiyah. Li karena sa'i usaha. Ha orang itu atau wajah itu. Wajahkan lambang orangnya. Karena usaha orang yang wajahnya berseri-seri itu radiyah diredai Allah. Rupanya apa yang dia buat di dunia dulu, Allah reda. Nah, bila ditanya, bila perbuatan kita di dunia ini mendapat reda Allah, bila syaratnya dua lakukan apa saja amalan karena dia karena Allah bukan karena manusia itu bab niat yang kedua lakukan lakukan apa saja aktiviti selari dengan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bab ibadat, ikut baginda. Ini yang Ustaz sebutkan. Tafsiran ayat terakhir dari surat Al-Kahfi. Faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Sekiranya atau barang siapa yang ingin bertemu dengan Tuhannya di akhirat nanti untuk collect ganjaran terhadap segala jerih payahnya di dunia dulu, pertama hendaklah dia beramal saleh, beramal saleh dengan makna beramal dengan amal yang sebetul mungkin dan itu tentu saja membawa makna ikut Rasulullah, panduan baginda dan yang kedua syaratnya jangan berbuat syirik ketika beribadat. Maknanya kita mesti ikhlas lillah. Hadirin dan hadirat, bila kita faham Quran, kita bawa ke mana pun ayat itu. Dia akan ke situ, ke situ juga. Agar amal diterima, kita kena buat amal yang disukai oleh Allah. Yang diredai oleh Allah. Pertama, ikhlas lillah untuk dia. Yang kedua, beramallah. Ikut piawaian ikut standard yang telah digariskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua. Ingat saja bila dua ini lambang freeze, lambang kita akan damai, kita akan selamat. Ini dia. Satu, dua. Coba dengar ayat yang ada kaitan dengan ini. ayat 10 dan 11 dari surat Saf. Apa kata Allah dalam bentuk pertanyaan? Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijarah tunjikum min azabin alim Allah bertanya orang-orang hey, beriman, maukah kamu sekalian aku tunjuk suatu perniagaan yang bila kamu ikut perniagaan itu kamu pasti akan terhindar dari siksaan yang pedih? Allah tanya. Kata ulama tafsir, pertanyaan di sini nih membawa makna Allah nak memberitahu pada kita. Allah nak memberitahu pada kita. Tentang ketetapannya. Pertanyaan macam ini selalu disebut dengan al-istifham li-taqrir. Allah bertanya untuk menetapkan, memantapkan Macam mana cara kita supaya terhindar dari azab Allah yang pedih? Lalu Allah jawab pada ayat berikut. Tu'minu nabilahi wa rasulih. Kamu mesti punya iman yang mantap terhadap Allah dan Rasulnya. Allah dan Rasul. Iman. Yang kedua. Wa tujahidu nafisa bilillahi dengan amwalikum wa anfusikum yang kedua kamu mesti bersungguh-sungguh di jalan Allah dengan dirimu dan dengan hartamu dengan hartamu dan dengan dirimu jihad di sini ni dengan makna amal saleh pertama iman kena mantap terhadap Allah dan Rasul yang kedua kita mesti beramal saleh sesuai dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Itu jihad fisabilah. Apa kata Allah? "Zalikum khairul lakum." Yang demikian itu better for you. Lagi-lagi menyebut perkara ini. Ini selalu kita sebut sebagai lambang kejayaan. Victoria. V Dua ini ni, yang dua ini better for you, khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sekiranya kamu benar-benar tahu, sekiranya kamu benar-benar faham. Mari kita jadi orang yang tahu, orang yang faham bahawa agar terhindar dari azab Allah di akhirat. Iman mesti mantap, amal saleh mesti bersesuaian dengan apa yang telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu jangan terlalu silau. Jangan terlalu jealous dengan kerajinan orang-orang kafir. Jangan terlalu jealous dengan kerajinan orang-orang yang banyak beribadah tapi ibadatnya tidak ikut piawaian standard Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa? Jelas pada orang yang amalnya tak akan diterima. Ingat, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu baik dan Allah tak akan terima kecuali yang baik-baik saja. Yang baik confirm baiknya amalan pertama lillahi taala kita lakukan amal itu bukan ria, bukan syirik. Yang kedua, bila amalan itu kita ikut panduan amalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita disuruh rajin, tapi rajin biar bertempat. Sebabnya kata seorang sahabat Nabi, Ubay bin Ka'ab. Apa kata Ubay bin Ka'ab? Al-amalul qalilu ala sunnah Khairun min al amal al khalil am min al al kathiri al bid'ah ah. amal yang sedikit tapi ikut sunnah Rasul adalah lebih baik dari amal yang banyak bertumpuk-tumpuk yang dicampur baurkan dengan bid'ah ah, yang tidak ada suruhan dari Nabi tak payahlah kita jealous dengan orang yang banyak ini banyak itu banyak itu tapi dia lakukan tidak ikhlas lillah atau dia lakukan tidak ikut panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biar sedikit tapi diterima oleh Allah. Okey. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala sifati pula dengan tujuh sifat kenikmatan untuk mereka dalam syurga. Nah, yang ini kita perlu atau kita cukup baca saja, tak perlu kita jelaskan sebab ini semua nanti akan kita perolehi di dalam syurga. Kita tidak tahu hakikat sebenarnya. Cuma Allah gambarkan begini. Tujuh perkara yang mereka akan dapat ini. Orang yang wajahnya berseri-seri tadi. Mereka ditempatkan di dalam syurga yang tinggi martabatnya. Karena di sana mereka akan mendapati apa yang mereka inginkan. Satu yang kedua, di dalamnya mereka tidak mendengar perkataan yang tidak diredai seperti pertengkaran, caci maki, kata-kata yang tidak berguna. Nah, tak ada. Tak akan dengar itu semua. Yang ketiga, di dalamnya ada air yang mengalir daripada apa saja jenis air yang mereka inginkan seperti madu, susu, khamar, arak dan lain-lain. Semuanya ada. Sebab arak di sana tidak memabukkan. Yang keempat di dalamnya terdapat tahta atau katil-katil yang ditinggikan. Tilamnya empuk sambil memandang teman-temannya dalam surga. Yang kelima di dalamnya ada gelas-gelas yang diletakkan berdekatan. Mereka dapat minum bila dan di mana saja mereka inginkan. Yang keenam di dalamnya ada bantal-bantal yang tersusun untuk berbaring atau duduk dan bersandar. melambangkan keselesaan. Dan yang terakhir dan permaidani yang terhampar indah dan halus serta selesa jika duduk di atasnya. Kita berdoa, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang wajahnya akan berseri-seri serta mendapat nikmat sebagaimana yang digambarkan oleh ayat-ayat tadi. Kami sungguh yakin ya Allah hanya saja kami mohon taufikmu supaya dorong kami memenuhi syarat-syarat tersebut. Yaitu beramal dengan sesuatu yang engkau redai. Oke, okay. <coughs> kita sampai kepada kelompok berikutnya. <coughs> kelompok ayat berikutnya. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Wa ila sama'i kaifa rufiat. Wa ila jibali kaifa nusibat. Wa ila ardi sutihat. Maka apakah mereka tidak memperhatikan onta bagaimana dia diciptakan? Tidakkah mereka melihat langit bagaimana ia ditinggikan? Tidakkah mereka melihat gunung-gunung bagaikan bagaimana ia ditegakkan? Tidakkah kamu melihat bagaimana bumi dihamparkan? Dia semua membawa makna itu. Pertanyaan-pertanyaan dari Allah. Cuba kita dengar apa komen ulama tafsir. Yang pertama Syekh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi. Apa kata beliau? Pertanyaan di atas berkaitan rapat dengan keingkaran kufur musyrikin terhadap kebangkitan mereka, kebangkitan manusia setelah kiamat dan pembalasan amal-amal masing-masing di akhirat nanti. Apakah kenikmatan yang disediakan untuk orang-orang yang beriman dan apalah siksaan yang disediakan untuk orang-orang kafir musuh-musuh Allah? Jadi Allah sebut perkara-perkara tadi itu untuk membuka minda orang-orang kafir Quraisy yang sememangnya tak percaya akan adanya hari berbangkit atau hari pembalasan. Allah nak buka minda. Bagi kita tentu saja kita yakin seyakin yakinnya tanpa sedikit pun ragu. Semua perkara-perkara itu pasti akan berlaku. Semua permohonan kita kiranya Allah masukkan kita ke dalam golongan orang-orang yang wajahnya berseri-seri. Dan kita mohon perlindungan Allah daripada termasuk golongan orang-orang yang wajahnya tertunduk, terhina, dan muram. Allah Subhanahu Taala bertanya, apakah mereka tidak melihat dengan penglihatan iktibar? Penglihatan iktibar yaitu sambil mengambil pengajaran kepada onta bagaimana ia diciptakan dan langit bagaimana ia ditinggikan tanpa tiang gunung ganang bagaimana ia ditegakkan dan bumi bagaimana ia dihamparkan semua ini Allah pertanyakan untuk kita fikir apakah Allah menjadikan onta dengan kejadian dan peranan yang begitu unik serta kegunaannya yang sangat banyak seperti untuk kenderaan dagingnya dimakan susunya diminum Lalu ia tidak menunjukkan betapa kuasa Allah yang maha pencipta untuk menghidupkan orang-orang yang sudah mati. Wahai Abu Jahal, Abu Lahab, onta yang senantiasa kamu tonggangi, merentas padang pasir. Siapa yang cipta? Itu sebabnya Allah tanya. Kamu tak fikirkan bagaimana onta itu diciptakan. Dari tak ada menjadi ada kamu pula selain dari tiada menjadi ada, kemudian tiada, bukankah mengadakan balik sesuatu yang dulu pernah ada adalah lebih mudah bagi kerja Allah. Itu maksudnya Allah tidak buka minda mereka. Apakah penciptaan langit dengan bintang-bintangnya yang bertaburan Mataharinya, bulannya, kemudian ditinggikannya tanpa memerlukan tiang dan sokongan. Lalu ia, lalu itu semua tidak menunjukkan, lalu itu semua tidak menunjukkan akan kodrat atau kuasa Allah untuk membangkitkan dan menghidupkan kembali orang-orang yang sudah mati untuk dihisap dan dibalasi segala usaha mereka ketika di dunia dulu. Itu pertanyaan panjang. Apakah dengan tegaknya gunung ganang dan penciptaan tanah dan batu-batu yang besar itu tidak menunjukkan akan kuasa Allah yang maha pencipta untuk menghidupkan kembali jasad yang sudah hancur bagaikan bagaimana yang dia kehendaki dan bilakah dia kehendaki. Fikir. Apakah dengan penciptaan bumi dan apa yang terdapat di atasnya Kemudian dihamparkannya terbentang untuk kemudahan makhluk yang berada di atasnya, berjalan dan segala bentuk aktiviti. Lalu, itu semua tidak menunjukkan betapa kuasanya Allah untuk membangkitkan kembali manusia untuk dihisap dan diberi ganjaran yang setimpal. Oh, pertanyaan demi pertanyaan itu untuk membuka akal mereka supaya fikir. Mengapa orang-orang kafir tidak memikirkannya? Pertanyaan di atas hanya sesuai untuk kufar musyrikin. Karena mereka menunggangi onta untuk memenuhi keperluan yang mereka hajatkan. Mereka seharusnya memikirkan tentang onta yang mereka naiki. Langit yang terbentang di atasnya, gunung ganang yang berada di sekitarnya, serta bumi luas yang dipijaknya, Sewajarnyalah mereka itu bertanya, Bukankah yang maha kuasa mencipta semua ini? Ada juga maha kuasa membangkitkan manusia yang sudah mati? Mengapa kamu tidak terfikir sampai ke situ? Itu sebabnya, mengapa orang Arab itu dipanggil Arab jahiliyah? Arab bodoh. Bodoh dari sudut ini. Tak mau fikir. Tentu saja hati kecilnya akan menjawab, sudah tentu sesungguhnya dia maha kuasa. Hati kecil. Tapi luarannya mereka ingkar. Nah, kelompok berikutnya, second last, Allah subhanahu wa ta'ala menyuruh Nabi Muhammad. فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرْ لَسْتَ عَلَيْهِمْ بِمُسَيْطِرْ إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر Maka berilah Muhammad peringatan. Karena sesungguhnya kamu hanyalah orang yang memberi peringatan. Dan ini tugas Nabi. Kamu bukanlah orang yang berkuasa atas mereka. Maksudnya jangan paksa mereka beriman. Tetapi orang yang berpaling dan kafir. Maka Allah akan mengazab dengan azab yang besar. Nauzubillahi min dzalik. Okey. Tafsiran ayat. Setelah mengajak manusia melihat dengan penglihatan etibar dan pengajaran serta berfikir terhadap apa yang dilihat di alam ini yang jika mereka benar-benar menggunakan akal niscaya mereka boleh mendapat hidayah ke jalan yang benar dan mereka akan mengetahui bahawa Allah yang Maha Pencipta segala-galanya, Dia sedikit pun tidak lemah, malah juga Maha Kuasa untuk membangkitkan hamba-hambanya dan selanjutnya memberi mereka balasan di akhirat nanti. Itu jawabannya kalau mereka mahu berfikir. Oleh itu Allah menyuruh Rasulnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam agar melaksanakan tugas yang paling penting, yaitu memberi peringatan kepada umatnya. Fadzakir, berilah tazkirah, berilah peringatan pada umatmu wahai Muhammad. Namun demikian, Allah Subhanahu wa taala membatasi bahwa tugas baginda sallallahu alaihi wasallam hanyalah menyampaikan peringatan saja, bukan memaksa mereka beriman dan istiqamah, bukan memaksa. Semua kita tahu ayat 256 dari surat Al-Baqarah la ikra hafiddin tidak ada paksaan dalam urusan agama yang penting sampaikan saja hidayah terbagi kepada dua nah ini ingat hidayah dengan makna penjelasan dan bimbingan al bayan wal irsyad itu satu dan hidayah yang kedua dengan makna at-taufiq membuka hati seseorang kita telah sebut selalu perkara ini hidayah yang pertama hidayah memberi penjelasan dan bimbingan boleh dilakukan oleh rasulullah boleh dilakukan oleh para ulama boleh dilakukan oleh pendakwah oleh para guru ibu bapa dan lain-lain boleh sekedar memberi penjelasan bimbingan tapi hidayah yang kedua dengan makna taufik Kali membuka hati seseorang untuk melaksanakan apa yang diketahuinya hidayah jenis ini hanya milik Allah sahaja tidak seorang pun manusia memiliki hidayah jenis ini. Hatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam betul tak Nabi Muhammad gagal mengislamkan dua angkelnya Abu Lahab dan Abu Talib dua-duanya mati kafir ketika Nabi sedih. Nabi dilarang oleh Allah. Inna kala tahdi man ahbab tawalakin Allah yahdi mayyasha. Engkau tidak akan mampu memberi hidayah dengan makna taufik kepada orang yang engkau kasihi. Tapi taufik itu adalah milik Allah. Allah akan beri kepada siapa yang Dia kehendaki. Daripada Jabir radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله فإذا قالوها عصموا مني دماؤهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله عز وجل ثم قرأ فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر حديث صحيح رواية إمام أحمد إمام مسلم Imam Tarmizi dan An Nasai terjemahan hadis. Aku disuruh supaya membunuh manusia sehingga mereka mengucap La ilaha illallah dan mereka mengucapkan dan mereka mengucapkannya dan jika mereka sudah mengucapkannya La ilaha illallah maka selamatlah mereka daripada aku. Ia ni daripada darah mereka, iaitu darah mereka akan selamat, tak boleh dibunuh, harta mereka tak boleh dirampas, begitu juga dengan hak-hak mereka. Apabila dah mengucap la ilaha illallah, perhitungan mereka beralih, perhitungan mereka terserah kepada Allah Azza Wajalla. Yang penting Yahya Muhammad Tujuanmu hanya menyampaikan saja. Mereka terima atau tidak, itu urusan Allah. Karena sesungguhnya kamu hanyalah orang-orang yang memberi peringatan. Kamu bukanlah orang yang berkuasa atas mereka. Hadis sahih riwayat Imam Ahmad, Muslim, Tirmizi dan An-Nasai. Diriwayatkan bahwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu Ali sepupu Nabi, termasuk salah seorang sahabat utama. Beliau pernah didatangi, beliau pernah didatangi oleh seorang yang murtad dari Islam. Ali pernah didatangi oleh orang yang murtad keluar dari Islam. Lalu Ali memberi peluang kepada orang yang murtad agar bertobat, yang dipanggil dengan istitabah. Tobat, maknanya tobat istitabah minta orang itu agar tobat. Begitu Ali minta kepada orang yang sudah murtad supaya bertobat pada Allah. Selama tiga hari diberi peluang untuk hidup selama tiga hari. Sebab pada asalnya orang murtad dibunuh. Sabda Nabi riwayat Imam Bukhari, man baddala dinahu faqtuluh. Siapa yang menukar agamanya dari Islam keluar Islam, maka hendaklah dia dibunuh. Tapi Sayyidina Ali memberi mendapat atau membuat satu kebijaksanaan, beri dia tempo tiga hari untuk bertobat. Itu yang dipanggil dengan istitabah. Setelah tempo tiga hari berakhir dan murtad tersebut tetap Orang yang murtad itu tetap dengan pendiriannya, maka Ali memenggal kepalanya sambil membaca firman Allah. Illa man tawalla wa kafar. Jadi orang kafir itu mereka selamat selagi mereka ucap la ilaha harta mereka, darah mereka, kehormatan mereka. Itu sebabnya pada orang yang murtad diberi masa tiga hari untuk tobat. Tapi bila enggan tobat, penggal kepalanya. Itu yang berlaku. Dan ketika memenggal kepala orang tersebut, Sayyidina Ali menjawab, Illa mantawalla wa kafar. Tetapi orang yang berpaling dan kafir. Maknanya, kecuali bila orang itu berpaling dan kafir. Tak mau tobat itu maksudnya. Bunuh saja. Kita bercakap tentang hukum Islam. ya bukan undang-undang di mana-mana negara. Islam punya undang-undang macam itu. Supaya kita tahu. Nah. Jadi walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada kuasa untuk memaksa mereka. Namun mereka tetap tidak dapat lari dari azab Allah di akhirat nanti. Maka Allah akan mengazabnya dengan azab yang besar. Inilah rahsianya dua ayat yang terakhir. Tolong ikuti. Inna ilayna iya bahum Summa inna alayna hisabahum Artinya Sesungguhnya kepada kamilah kembalinya mereka Manusia bila dah mati Mesti kembali kepada Allah. Kemudian sesungguhnya kewajiban kamilah menghisap mereka. Sebabnya manusia tak kira Muslim ke atau kafir, bila mati kita selalu ucap Inna Lillah wa Inna Ilaihi Rajaun. Kita semua milik Allah dan hanya kepada Allah semua kita akan balik apakah dia mukmin apakah dia kafir semuanya akan balik nah apa dia tafsiran ayat ini pak ustaz ayat ini menegaskan ayat ini menegaskan bahawa semua manusia akan kembali kepada Allah yes tidak seorang pun boleh terlepas daripada pengadilan Allah pengadilan yang sangat adil. Itu sebabnya Allah sebut pada penghujung surat Alam nashrah. Apa kata Allah? Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala menyebut pada penghujung surat Al-Ghashiyah Maaf, bukan alam nasrah, Al-Ghashiyah. Inna ilayna iya bahum. Sesungguhnya kepada nya Allah kita semua akan balik. Iya bahum. Semua inna alayna hisabahum. Kemudian Allah kata adalah menjadi kewajiban kami untuk menghisap mereka. Dia akan menghisap mereka setelah kiamat nanti pada hari kebangkitan. Jika baik amalan mereka ketika di dunia dulu, maka mereka akan mendapat balasan yang baik pula, yakni syurga. Tapi jika sebaliknya buruk amalan mereka, maka buruk pula lah balasan yang mereka akan terima di akhirat nanti, yaitu neraka. Na'udzubillah min talik. Adapun faedah. Didalukan zaraf daripada jar dan majurur. Kalau orang yang belajar bahasa Arab, dia fahamlah. Bagi kita yang tidak ada background belajar grammar bahasa Arab, begini penjelasan ringkasnya. Bila zaraf atau jar dan majrur didahulukan, apa rahasianya? Didahulukan zaraf jar dan majrur jar dan majrur maknanya huruf huruf jar seperti min seperti ila seperti an diletakkan dahulu atau zaraf dia membawa makna pengkhususan. Allah Subhanahu taala gunakan mendahulukan zaraf jar majrur dalam dua ayat ini pada dua tempat di atas membawa makna pengkhususan atau batasan yakni mereka mesti kembali hanya kepada Allah dan Allah pasti akan menghisap mereka. Ustaz buat contoh mudah. Betul tak dalam bahasa hatta bahasa Malaysia, Indonesia atau English? Biasanya satu-satu ayat itu akan menyebut dulu subjek, predikat, objek, subjek, predicate dan subjek. Atau ringkasnya mana dahulu disebut biasanya antara subjek dengan objek. Subjek maknanya pokok. Bahasa mudahnya orang yang melakukan sesuatu pekerjaan. Pelaku. Dalam bahasa Arabnya fa'il. Objek pula orang yang dikenakan Perlakuan itu dipanggil objek, target, atau sasaran dalam bahasa Arab disebut maf'ul, orang yang dikenakan pekerjaan itu. Saya minum susu, saya subjek pelaku pekerjaan minuman, minum pekerjaan predikat. susu yang diminum yang kena perbuatan minum biasanya begitu saya makan nasi saya dahulu subjek makan nasi itu objek biasanya macam itu tapi apabila zaraf atau jar majrur uruf, diletakkan lebih dahulu maka dia membawa makna pengkhususan. Hanya air suam. Hanya air mineral yang saya minum. Air mineral disebut dahulu. Saya kemudian itu memberi makna pengkhususan. khas tidak yang lain mineral saja yang saya minum. Saya makan nasi beza dengan hanya nasi yang saya makan. Beza. Khas nasi saja. Tidak ada lauk pauk, sayur mayur, dan lain-lain. Kita dah jelaskan dengan panjang lebar ketika menafsirkan ayat 5 dari surat Al-Fatihah. Mengapa bunyinya kana ia kana budu, Wa iya kana sta'in. Sepatutnya, biasanya, kami menyembah engkau, ya Allah. Kami subjek, engkau objek. Dan kami memohon pertolongan pada engkau, ya Allah. Lagi-lagi kami itu subjek. Engkau menjadi objek kepada engkau. Tapi bila kita sebut zaraf dahulu, jar majrur dahulu, iyyaka na'budu. Hanya kepada engkau kami beribadat dan hanya kepada engkau kami memohon pertolongan. Itu membawa makna penghususan. Oleh sebab itu Allah tidak sebut dalam ayat Ya bahum ilaina mereka kembali kepada kami ilaina Allah tak sebut begitu tapi Allah sebut ilaina iya bahum hanya kepada kami kamu semua akan balik maknanya tidak kepada yang lain kamu kafir ke kamu muslim semuanya akan kembali kepada-ku kata Allah kemudian Allah tidak menyebut hisabahum alaina menghisap kamu itu tugasku nak alaina hisabahum hanya akulah yang akan menghisap kamu ada setengah ulama menyarankan bagus dibaca pada penghujung surah al-ghasyiyah ini begitu dengar wa inna alaina hisabahum sesungguhnya kepada kami sajalah kelak kamu akan dihisap. Ketika itu bagus kita doa, Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisap kalah kami dengan hisap yang ringan, dengan hisap yang mudah. Sekali lagi, Allahumma hasibna hisaban yasira. Itu sebagai reaksi bila imam membaca ayat yang terakhir inna alaina hisabahum Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Inilah yang dapat ustaz sampaikan pada pagi ini yaitu tafsiran dari surat Al-Lasyiah. Nah, berikut ini insyaallah kita akan jawab beberapa soalan jika ada soalan. Segala yang baik-baik yang ustaz sampaikan itu adalah daripada Allah atau ilham yang Allah ilhamkan pada Ustaz, mudah-mudahan dapat kita fahami dengan sempurna dan baik dan berazam untuk mengamalkannya. Segala kekurangan dan kekasaran itu adalah dari kekurangan Ustaz sendiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.